Audio Jungle. Halo gengs, di video kali ini saya akan memberikan tutorial cara untuk membuat video TikTok dengan efek suara ya. Jadi nanti suara kalian bisa dirubah dan contohnya seperti berikut ini. Oh my god, oh my god. Oh my god, oh my god, oh my god. Mau meninggal, oh sumpah, oh my god guys. Ini tuh enak, ini tuh, oh my god, ini sumpah ini gak ngerti lagi kayak seenak itu kayak sumpah mau meninggal, mau mampus, mau mati, oh my god, enak banget kalian harus coba ini, oh my god. Oke, untuk membuat video seperti tadi itu caranya mudah banget. Dan jika kalian pengen membuat video seperti tadi, langsung saya kasih tahu caranya. Dan untuk langkah pertama, kalian pilih icon plus yang di tengah, seperti membuat video biasa. Dan di sini kalian mau menggunakan yang durasi 15 detik atau 16 atau 60 detik, terserah kalian. Kalau yang 60 detik tinggal digeser aja. Dan untuk caranya kalian tekan tombol yang merah, jadi seperti membuat video biasa. Terus kalian tinggal ngomong saja mau membuat video tentang apa. Karena ini saya contohkan seperti ini. Di video contohnya saya ngomong, halo gengs, jangan lupa di subscribe ya. Dicentang, jadi ini suara aslinya. Halo gengs, jangan lupa di subscribe ya. Jadi itu tadi suara aslinya. Dan untuk mengubah suaranya atau mengedit suaranya, kalian klik aja yang efek suara ini. Dan di sini efek suaranya ada banyak, tinggal kalian pilih saja mau efek suara yang seperti apa. Kalau seperti contohnya tadi, kalian tinggal pilih yang efek ini aja. Gengs, jangan lupa di subscribe ya. Atau yang suara halo gengs, jangan lupa di subscribe ya. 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 Dan setelah ini kalian juga bisa untuk menambah teks atau penambahan teks. Kalian tinggal klik aja yang ikon A atau teks, dan teksnya terserah kalian. Di sini saya contohkan teks seperti ini. Dan setelah ini kalian langsung bisa klik berikutnya. Lalu kalian mau tambahin teks di postingan atau hashtag, terserah kalian. Lalu kalian klik posting. Oke, jadi untuk membuat video TikTok seperti tadi itu caranya mudah banget ya. Dan ini tutorial dari saya, semoga bermanfaat buat kalian. Dan jika kalian suka, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Dan terima kasih. Oh my god, oh my god. Oh my god, oh my god, oh my god. Mau meninggal, oh sumpah, oh my god guys. Ini tuh enak, ini tuh, oh my god, ini sumpah ini gak ngerti lagi kayak seenak itu kayak sumpah mau meninggal, mau mampus, mau mati, oh my god, oh my god. Enak banget kalian harus coba ini, oh my god, oh my god. Oh my god, seenak itu bunuh gue kayak mau meninggal banget, kayak fuck ini tuh enak banget sumpah kayak shit, oh my god. Oh my god. Guys. Oh my god, ini tuh kalian, gue habis nyoba salah satu krim dan gila, tangan gue tuh perbedaannya kayak langsung beda banget, kayak bener-bener kayak sejauh itu kayak dari Aceh, Sabang, Merauke, kayak ini tuh perbedaannya sangat signifikan, sangat kayak bumi dan langit, amazing banget, like, oh my god, kayak literally gue gak nyangka ini bakal sebeda itu.
kayak bener-bener sebeda itu, kayak bener-bener kayak gue nggak ngerti lagi, kayak mau meninggal anjir, kayak fuck like shit, oh my god, like oh my semua ini sebagus itu guys, kalian harus coba guys. Audio Jungle.